Payakumbuah, Dan. Mak, Mak, nan malam. Batulak sepeda, Mak. Baru ya. Malming tu sambia karajo sanak. Masih di Koto Baru. Kiro si Dayak Istana Kidul, ya? Dah. Dah. Ya, Bika si Mariana. Oh, lagu Ita Singgalang nah. Sarawak lain. Salamat malam. Ah, itu karajo nonton dulu. Ah, setir ka lunak ko mah. Banyak kosong. Hah? Banyak kosong, ah. Oh, power mah, bukan, eh? Ah, macet tu baru. Malah sepeda dikit pindah. Maris dah. Maris dah. Apa yang kau? Maris, ah. Oh, iya, iya. Itu nak pas, eh. Hah? Kenapa belum malam? Apa? String ini. Setir tak alo dek ketek-ketek ni. Ah, ulu ketek-ketek entah. Eh, pendek tu, Mak. Hah? Pendek. Oh, awak lalu Sungai Pua, ya. Ah, Batu Palano, Batu Palano, Sungai Pua. Terus ke dah, Mak? Hah? Masih rancak, ya? Masih lasuah dengan. Lasuah mana apa? Mana masalah apa, eh? Itu Bang, siapa? Sia nama lagu, ya? Lai tahu Bang sia awak ko, ndeh, lun tahu lai, Mas Tan. Sutan Okido, mungkin urang Sigiran ko. Entah urang Tanjuang Sani. Okido sinan yang ado nyo. Apo ya? Apo nah? Lalok, eh? Hah? Lalok, eh? Weh, duduak jalan, ya. Oh, Bang Sutan Makmur mah. Salamaik malam, Bang. Buek pitih ka pulang ka, Bang? 240 juta. Apo? Namonyo lagi ada? Kalau tu, kareko kan, barang-barang ni pindah semua ni. Oh, kalau gaek minta? Pindah barang ni semua ni. Gua kalua simpang sana tu, ya? Ya, kan? Iya, Bang. Tanjung Alam. Tanjung Alam. Oh, lagu ni. Iya, tu. Ya. Hanyo main urang, tigo urang sajo. Kama. Saluang mano aman yang misalnya. Yang ada apa, Yes, Simpang Bukik. Eh, halo, Simpang Bawang Putiah. Oi, ado antu ikuik, Bang, cek. Lampu gadang amah gunta. Apo cuma ni ayah apo pakai? Yo, bali HP nan gagah, kamera nan gagah, tungkek nan ganteng, ya. Ka alat musiknyo. Sungai Buah. Yo. Nyo lewat Pasar Payakumbuah, eh? Kota. Ya. Kota. Oh. Masih surang lah, ya, nah. Aman, oi. Bluetooth-nyo ado? Ndak. Oh, iyo, ya. Eh, ndak. Oh, kacau. Adoknyo ka ma tu? Kau apa ya? Iya, kau. Video call. Ayo, ai. Woi. Pas mengadang. Tasia. Woi, cik ni kawan. Tu woi lah. Baso. Ladang, ya. Oh, jaket ya. Kana lah. Bawa jaket. Samalam ko hari ndak bawa jaket. Hah? Tajam pilingnyo tu lah. Kalau nak putiah kan pacayo kan lah. Garis putiah lah. Panek tangannyo. Hah? Panek tangannyo, gambiknyo lamo main kaki gambik. Ndak main kaki dah. Adolah, lamo tu. Kalau awak main kaki. Mano dulu baso pado biaro, ya? Dulu biaro, Mak. Dulu biaro, Mak. Biaro. Biaro baso. Berarti kan tanyo malam tadi kan, ya? Ah, malam tadi. Biaro. Biaro baso. Mampus je lubang, eh. Sinan ciek tu. Hah? Sinan ciek, Bang. antah kuruih dek kurang makan, antah pangana tu bana nan mamakan badan. Lengang. Kancang tangan. Taruihin dulu ya. Si Jel dakek siko buka dulu, eh. Hah? Si Jel, adiak si Mahen. Indak, eh. Mulai biaro. Biaro, ya. Terus ke masuk. Pas video ini ya. Ah, pendek lah. Iya. Kacau tu. Retno, kalau kau berbuat banyak mata di mana? Oke. Masih kau kayak pasang, nah. Nah. Masih kau makan tu apa, nah? Bagus. Aku semalam. Oh, kepala veteriner. Ada gok sudah kecil dah. Dan tomat makai. Ibu Badarun. Hah? Ibu Osin dari oto Badarun ni. Sakali bara urang balanjo, eh? Kita nasi, kita nasi, kita sampai lagi. Tanang matador jalan bariko leh. Hah? Tanang atau matador bariko? Terus, manggigih tu. Bagantuang masin lah ini. Lah, bu. Gigih. Manangih lo, ya. Saduang, bae manangih. Alah. Alah. Nah. Kuat tak, ya? Kamu tak apa itu tadi? Manangih lo, eh. Nak digomok lo tu, nah. Dia lampu dia apa? Ayo, ya. Wah. Ulang tahun, ulang tahun. Urang batagak pangulu, eh. Urang dek batagak pangulu, Datuak Basa. Manggigil dia. Agak main nol lah. Pulang urang. Aku pabrik tu, Bang. Hah? Gas. Gas. Gas, ya, nan 3 kilo. Ah. MT ka bari, bari. Adang lewat. Adang lewat, ya. Bojong ka penonton, ya. Waalaikumsalam. Alah, alah, di apo? Di Ladang. Malapeh Biladang. Ah, lah Malapeh Biladang. Ah, oh. Banyak, eh. Ah, di mamak, eh. Bujang urang ado, Bang? Alah, alah, gulok. Juragannyo. Urang piti. Ah, Lapeh Biladang. Ayolah, siap. Yo, jadi. Ah, talua lah pulo kito, talua. Talua lah pulo, talua lah. Hai. Ah, talua, teh manih, ciek. Yo, teh manih. Ah, teh manih, ciek. Ah. Kopi, kopi. Ah, kopi, ciek. Ah, teh talua, teh manih, kopi. Ah, yo, kopi. Ah. Antu tu kayak juragan kayaknya, ya. Alah, suah, wah. Wah, nasi juga ni. Samo si Arpen ya, oh, ya. Si Arpen. Nasi yo samo si anak ya, mah. Ini nasi bungkuih tigo. Oh. Kan kami tu. Makan baru muka urang. Muka di Sawah Padang tu. Hah? Ya, muka di Sawah Padang. Ah. Indak, cukup muka lah. Sawah Padang, muka, muka, muka. Ma tu tagak? Bunyi-bunyi rumah-rumah tu. Ah, urang sampai dia. Oh, karet tu, Pak. Hah? Karet, karet. Iya. Iya. Ah, karet. Pak, karet. Lampu ngan meriah, urang lanjut ado urang. Lah kalua bayia lampu samalamnyo urang. Rami. Ha? Oh, yang main suko makan, ah. Ha. Makan jo anyang, anyang tu. Aduh. Masiak, pakai baju, apa. Kau cambuang kami makan. Api kau cambuang. Karena kami 40 ribu, 40 ribu tu. Murah ya? 50 ribu duo. Duo cambuang nasi api. Itu lumayan. Cambuang sapuluah ribu ya? Ya. Tapi si cambuang, masa cambuang lai. 80 ribu duo makan. Pakai aia lah kau? Ya. Nampak tak ya? Siapa korang ni, Bang? Oke, tunggu ni. Wah. Woi. Korang lek tak ya? Ya. Mantap. Bunyi urang parang, ah. Oh, udah ya. Iko ya. Ndak. Mamatian ah, nak mamati dia doh. Woi, mati lah lai. Amuah mati lah. Ah, tak miring ni, boleh, Bang. Hah? Tak miring. Dah lah sampai lah dulu. Yo, miring lah tak. Maju, Bang, muko dulu, Bang.